berlokasi di Desa Bejiharjo, Kabupaten Gunung Kidul, Yogyakarta. Selamat datang di desa. Benar. Ini pohon apa, Mas? Ini pohon kapas minyak kayu putih. Sama Abang Andrew sang petualang. Goa, kok kayak gor SBM, seleksi bersama masuk gor. Kegiatan wisata ini mulanya kita akan melakukan persiapan serta memakai peralatan untuk pelindung diri, yaitu baju pelampung. Kita akan berjalan kaki mengambil dan membawa pelampung ke halaman goa. Nah, di halaman goa inilah kita akan turun ke air dan menyusuri dulu halaman goa sambil dikawal oleh pemandu. Untuk Goa Pindul sendiri, satu orangnya dipatok harga sekitar 50.000 per orang bagi wisatawan lokal. Selanjutnya kita pun akan memasuki goa. Pemandu akan menceritakan beberapa hewan yang ada di dalam goa serta bagaimana bebatuan-bebatuan yang terdapat di dalamnya. Terdapat kelelawar serta adanya sarang burung walet yang dibudidayakan di dalam goa adalah pemandangan yang jarang kita temui. Terdapat pula beberapa bebatuan yang dihasilkan oleh tetesan-tetesan dari beberapa tahun silam.
sekitar 350 meter dengan jarak tempuh 40 menit hingga 1 jam. Kedalaman air yaitu 1 meter hingga 12 meter, serta tinggi goa dari permukaan air sekitar kurang lebih 5 meter. Setelah menyusuri goa, di bagian akhir goa dengan izin pemandu kita dapat berenang dan melompat dari tebing dengan ketinggian sekitar 2 meter. Aman, semua dalam. Jadi aman. Ya, ini udah video. Tidak ah. Yuk.
Di sini. Dalam.